Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Зметраж кьаҿу афильмқәа дырбара. Аҟәа аусура иалагеит Жәларбжьаратәи акинофестиваль. Гәыԥҩык Аԥсны атәылауаа раԥшьгамҭа акоррупциа аҿагыларазы Жәлар Реизараҿы азакәан адкыларазы. Атәыла ашкол-интернатқәа рыцхраара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» агәыҳалалратә акциа. Аҟәа зусура хацыркыз Жәларбжьаратәи акинофестиваль аҿы арежиссиорцәа қәыԥшцәа зметраж кьаҿу рфильмқәа дырбахоит. Зусумҭақәа ықәыргылоу 12 тәыла рҟынтәи арежиссиорцәа рфильмқәа жанрла еиуеиԥшым. Афестиваль аусура далахәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иаци иахьеи афестиваль амҩаԥысшьа Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны, Урыстәыла, Бельгиа, Великобританиа, Германиа, Италиа, Испаниа, Франциа, Словениа, Хорватиа, Иран, Марокко. Абарҭ аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа ҳтәылаҿы еизнагеит Аԥсны имҩаԥысуа раԥхьатәи акинофестиваль. Аофициалтә аартраҿы ҭыԥк ҭацәны иубашамызт. Азал хада минуҭкала идырҭәит ари аҟазара хкы абзиабаҩцәа. Абар, идырцәоит алашара, иалагоит аԥшӡара амаӡа аҵхра. Аханатә иҳәатәуп акинофестиваль шеиҿкааз апрофессионалтә ҩазара аманы, акомпозициатә хәмарра иацҵауа цәырҵуеит еицырдыруа Чарли Чаплин ихаҿра аазырԥшуа акәашаҩцәа асцена аҟынтәи иқәгауа. Акинофестиваль официалтә хәҭаақәыргыламҭа ахәаԥшцәа ргәаҵанӡа инеиуа аҟаҵара зылшаз арежиссиор акинофестиваль аиҳабыс иамоу Ҭемураз Кәакәасқьыр иоуп. Наше многоуважаемое жюри хотелось поблагодарить за то, что, несмотря на то, что у вас большая занятость, всё-таки приехали поучаствовать и создать эту атмосферу интриги для того, чтобы всё это было намного интереснее, чем просто просмотр фильмов. Ахәаԥшцәа идырбан аԥсуа кино архивтә кадрқәа. Арежиссиорцәа ҳкино аҿиашьа иазааҭгылон. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, ҳара ҳзы акрышаҵанакуа Аԥсны акультура ашьҭыхра алзыршо аусмҩаԥгатә. Для нас важно то, что такого рода мероприятия проводятся сегодня у нас, в нашей стране. Здесь вот был показан киноархив. Абхазия славится своими возможностями и киноиндустрии. Просто некоторое время тому назад нас подзабыли. Но я надеюсь, что начало положено, и те фильмы, которые будут представлены здесь, будут предметом дискуссии для жюри и хорошим праздником для наших зрителей. Акинофестиваль арежиссиор еиҿикааз акомпозициатә қәыргыламҭа иацҵауа асценахь ицәырҵуеит аԥсуа жәлар рмузыкатә инструментқәа роркестр. Урҭ инарыгӡоз ашәа аранжировка азуан. Анаҩс ахәаԥшцәа рзы еиҿкаан ҷыдалатәи арбарагьы. Арежиссиор Ҭемыр Ҭаниа «Иҭабуп, сабду, аиааиразы» ҳәа зыхьӡыз ифильм раԥхьаӡа акәны ахәаԥшцәа идырбан. Кто здесь Гитлер? Афестиваль мҩаԥыслоит мшаԥымза 2 инаркны 6-нӡа Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Акинофестиваль апрограммаҿы иаарԥшуп амелодрама, атриллер, акомедиа уҳәа ажанр рацәа. Хәымш рыҩныҵҟа, есымша 12 сааҭ рзы иалагалоит актәи аблок ахь иаҵанакуа афильмқәа рыхәаԥшра. Аҩбатәи аблок ахәаԥшцәа еизнагоит асааҭ 5 рзы. Блокцыԥхьаӡа еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи хәба-фба фильм дырбалоит. Раԥхьатәи амш азы 11 фильм дырбан. Тема. Сирин Федотаев. Николя? Non, mais ça, c'est les lettres. Et ça forme son prénom. Акиносахьақәа ахәшьара рырҭоит жәларбжьаратәи аӡбаҩцәа, Урыстәылатәи акинорежиссиор, асценарист, апродиусер Анна Меликиан лхантәаҩрала. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит иналукааша аԥсуа поет, асатирик Қьыршьал Чачхалиа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аиубилеитә усмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы. Уи азы иаԥҵоу акомиссиа ахантәаҩра азиуеит Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Аԥсны атәылауаа гәыԥҩык аԥшьгара ҟарҵеит акоррупциа аԥырҟәҟәааразы еидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара 20-тәи ахәҭаҷ азы Аԥсны апарламент аҟны азакәан рыдыркыларц. Иацы Жәлар Реизара адепутатцәеи аԥшьгаратә гәыԥи реиԥылара мҩаԥысит. Иахьа уи алҵшәақәа рзеиҭарҳәеит ажурналистцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Адунеи аҿы иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟны акәымзаргьы, имаҷым акоррупциа аҿиара аҭыԥ ахьамоу. Уи аԥырҟәҟәаара имариоу усӡам, знапы алаку ачынуаа реиҳараҩык 30 ахьеидоу иахҟьаны. Аԥсны атәылауаа гәыԥҩык ирыӡбеит акоррупциа аԥырҟәҟәааразы ареспубликаҿы азакәан адкылара аԥшьыргарц. Уи авторцәа иахьа имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы ирҳәеит, Жәлар Реизараҿы иҟаз аиԥылара ишалахәыз адепутатцәа рыбжаҩык. Дара ражәақәа рыла, урҭ рахьтә шамахамзар зегьы азакәан адкылара ахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Ҳаилибакаауеит ахәҭак ахьала ари азҵаараҿы. Абра итәоу, ҳабжьы заҳауа, уажә иҳахәаԥшуа, Аԥсны акоррупциа закәу ззымдыруа уаҩ дыҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иахьынӡаҳԥырхагоугьы зегьы ибзиаӡаны ирдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри ҳасаб азуны, уи иацы ицәырымӡеит ари азҵаара ҳазлацәажәо аконвенциа 20-тәи астатиа, ари шықәсы рацәала уажәшьҭа иқәгылоу зҵаароуп. Аха макьана уи азы иҟаҵоу маҷуп. Аԥшьгаҩцәа убасгьы ирҭахуп ачынуааи адепутатцәеи рганахьала изакәанымкәа амал арҳаразы ашьаус ахацыркра алзыршо азакәан адкылара. Аус злоу изакәаным амал арҳара азҵаара азакәан шьаҭа аҭаны, азакәан ԥшра аманы, амч аманы иҟазароуп. Ҳара иахьа ҳаибажьар ҳҭахымзар, ҳнаԥшы-ааԥшыр, ақалақь ҳналалар, ҳгәылара, ҳазлара, ҳнаԥшы-ааԥшыр, изакәаным амал арҳара иахьа хәлаанӡа ҳала иабоуп. Шәызҵаарак, зқьызҵаара зегьы ҳацуп. Ҟалашьас иамои абас амал арҳара? Ҟалашьас иамои абри аҩыза амашьына дуқәа рыхәҳара, аӷба иаҟароу, аӷба ахә ақәҵаны? 7000 мааҭ змоу ачынуаҩ ҟалашьас имои? Ҟалашьақәа зегьы ҳдыруеит, ҳҭагылазаашьоуп. Иахьа уажәраанӡа абас ҳааит. Апресс-конференциа иалахәыз иазгәарҭеит рнапы злаку аус аҵыхәтәанынӡа анагӡара ргәы ишҭоу. Ирҳәеит акоррупциа аԥырҟәҟәааразы азакәан амч аҭара атәыла ахада дазыхиоуп ҳәа. Амала, дара ргәаанагарала, Аԥсны имаҷҩым, иаахтны ирымҳәозаргьы, иара иаҿагылоу. Аԥшьгаҩцәа ражәақәа рыла, урҭ аҳәынҭқарратә маҵзураҿы ишыҟоугьы, абизнес рнапы алакуп. Апресс-конференциа аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит убасгьы аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рышҟа инарго рыбжьара аконкурс аиҿкаара аҭахуп ҳәа ишырыԥхьаӡо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аарбџьарамчқәеи Урыстәылатәи 49-тәи азеиԥш архәҭақәеи ҳтәылаҿы арратә ҽазыҟаҵарақәа реицымҩаԥгара напы адыркит. Урҭ ҵакыс ирымоуп астратегиатә усеицуразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны аганахьала аҽазыҟаҵарақәа ирылахәуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә гәыԥ, ашәарҭадаратә маҵзуреи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи рхаҭарнакцәа. Аԥсны амармалташьтә птәы анырҵәаразы ирыдыркыло аусмҩаԥгатәқәа ирызкны апресс-конференциа мҩаԥысит. Уи иалахәын Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, аҳәынҭқарратә акарантинтә инспекциа аиҳабы Аркади Џьынџьиа, аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә маҵзура аиҳабы Владимир Гериа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ԥшьышықәса раԥхьа ҳтәыла иқәнагалаз амармалташьтә птәы аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭанхамҩа акыр аахаӷәӷәа анаҭо иалагеит. Россельхознадзор иҟанаҵаз адҵала Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рахыгара аанкылоуп, аалыҵқәа хәаҷақәа рыланы аҳәаа иахыҵыр алшоит ҳәа азыԥхьаӡаны. Аҳәаа аркра аамҭалатәуп ҳәа азгәарҭеит аконференциа иалахәыз. Ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа амармалташьтә птәы иаҿагыланы ақәԥаразы имҩаԥааго аусурақәа алҵшәақәа аарышьҭуа иалагар, аҳәаа аатрагьы залыршахоит, иҳәеит ақыҭанхамҩа министр Даур Ҭарба. Ҩымчыбжьа раԥхьа Урыстәыла ақыҭанхамҩа ахаҭарнакцәеи аҭҵаарадырҩцәеи Аԥсны иаҭааит. Дара рҽеихшаны Аԥсны араионқәа ҭырҵааит. Еиҳарак ахәаҷақәа ахьырацәоу Аԥсны мрагыларахьтәи аган, Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь араионқәеи ақыҭақәеи рҿы ауп ҳәа азгәарҭеит Урыстәылатәи аспециалистцәа. Амармалташьтә птәы анырҵәаразы иҟоуп еиуеиԥшым аметодқәа, абыржәааны ахәаҷ амҵәыжәҩақәа еиҵыхны иԥрыртә алшара рымам. Убри азы амеханикатә метод ахархәара амоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, напыла аизгара ҳаҿуп. Қыҭа цыԥхьаӡа зегьынтәи агара ҳауп еизыргоуп. Уи ауп аԥхьа игылоу. Ашьҭахь нас уи напыла аизгара ҳаналгалак, уигьы аамҭак амам. Абыржәы абри амчыбжь азыҳәан акәхап, уаҳа аамҭа хьшәашәан иԥханы иҟалар, Мармалташь пату аԥырра иалагоит. Усҟан напыла аизгара ауӡом, убри аҟынтә уи ашьҭахь нас иахәҭоу ҳәа иԥхьаӡоу абри феромонные ловушки ҳәа изҿу ауп абри акыгақәа. Анаҩс рхы иадырхәоит аҽа методк, ахәшәқәа рхархәарала ахәаҷақәа рышьра. Абыржәы гуманитартә ҳасабла Урыстәыла абри иҟаз тоннак аарышьҭ. Иахьа, мана уаха, уаҵәы ашьыжь иаҳауеит даҽа ҩ-тоннак. Убри анаҩсаны, ҳара иҟаҳҵаз аҳәарыла, 20 роума, 30 роума, 50 тонна роума, иаҳҳәо ахәышәтәыгақәа зегьы ааҳзаарыҭиуеит. Нас абри раион цыԥхьаӡа ҳара иҳамоуп ақыҭа ҟәшақәа. Абарҭ зегьы иԥхьаӡаны ираҳҭоит. Убри аан иазгәаҭатәуп абраҟа рхы иадырхәо ахәшәқәа ари аус аҿы егьырҭ атәылақәа рҿы рхы иадырхәахьоу, иԥыршәахьоу шракәу. Ахәшәқәа рхархәашьа аԥҟарақәа ирықәныҟәатәуп. Ҳара иахьа иҳааӡо ауҭраҭых, нас уаҵәҟьа чымазарак рбеит, даҽа чымазарак рбеит, џьоукы ус рҳәеит, уахь иаҳгаӡом, ара иаҳҭиуеит ҳәа. Ара ҳара ҳгәабзиара иаԥырхагахар, ара ишԥаҳҭиуеи уи? Убри аҟынтә акарантинтә хеилак аусура иаҿуп. Ҳара ҳаҩныҵҟа иаҳҭиуагьы убригь ҳахылаԥшроуп, рхы шадырхәо ауаа ираҳәатәуп. Ҳара абыржәы иҳауз ахәшәқәа асертификатқәа рыцуп. Абра искуп асертификатқәа, хәы-хкык аарышьҭит. Уажәы амеханикатә методла иҭархоуп 400 кьыла мармалташьҭ птәы, ари актәи етап ауп, ахәаҷақәа рықәхразы аусурақәа шцац ицоит. Ари апроблема амҽхак ҭбаазаргьы аӡбара ауеит ҳәа рҳәоит аспециалистцәа. Убри азы аҳәара ҟарҵоит ҳтәылауаа иахьынӡарылшо ала ари аус иахаҵгыларазы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хара имгакәа ирылагоит ааԥынтәи ақыҭанхамҩатә усурақәа. Урҭ рымҩаԥгараҿы аҭыԥ ҷыда ааныркылоит араионқәа рҿы аус зуа амашьына-технологиатә станциақәа. Очамчыратәи анаплакы ааԥынтәи ацәаӷәарақәа иахьынӡазыхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциа еиҿкаан 2000 аашықәса рзы. Убри аахыс астанциа апарк знык идырҿыцхьеит. 2010 шықәса рзы арахь иааргеит атрактор ҿыцқәа ԥшьба. Уажәазы астанциа иамоуп ицәаӷәо атракторқәа 14. Урҭ рахьтә еиқәшәаны аус руеит жәба. Мышқәак рыла ишьақәдыргылоит даҽа ҩ-тракторк. Атракторқәа рықәра ахьырацәоу иахҟьаны лассы-лассы иԥхасҭахоит. Урҭ реиҭашьақәыргыларагьы ахарџь маҷымкәа иаҭахуп. Убас шакәугьы, амашьына-технологиатә станциа азыхиоуп иадҵаало анхацәа рҭахарақәа рынагӡара. Амхурсҭақәа рыцәаӷәара анаҩсгьы, астанциаҿы иҟоуп адгьыл аус адуларазы иахәҭоу амаругақәа зегьы. Ақыҭанхамҩа аминистрра аӡбамҭа инақәыршәаны, сынтәа гектарк адгьыл ацәаӷәара иартәоит 3000 мааҭ. Аҳауагәаҭацәа изларҳәо ала, абар уажәшьҭа абри амчыбжь инаркны, уажәшьҭа амшқәа аԥхарра ахь ииасуеит, нас ажәларгьы ҳаднагалозар акәхап, аусура ҳалагартә аҟынӡа возможность ҳамоуп. Астанциа аиҳабы излаҳаиҳәаз ала, хара имгакәа арахь иааргараны иҟоуп имаҷымкәа атрактор ҿыцқәа. Уи ҳәарада ицхыраагӡа духоит анаплак азеиԥш араион иқәынхо анхацәа рзгьы. Адгьыл аус адулара анаҩсгьы астанциа аусзуҩцәа имҩаԥырго аусурақәа маҷым. Ахәшә ақәызҭәо атракторқәа иааиԥмырҟьаӡакәа амармалташьтә птәы анырҵәаразы аус руеит. Иахьа Аԥсынтәыла иахьынӡанаӡааӡо хәыҷык ихьанҭаны иҳадгылаз, иааины ҳазқәымгәыӷуаз иҳамоу, убраҵәҟьа, убри аганахьалагьы, абраҵәҟьа араион аҟны ацхыраара раҳҭартә аҟынӡа ҳамоуп. Излақәаҳҭәо абарҭ абакқәа ԥшьба ҳамоуп, ԥшьба рахьынтәи нас, уажәы иахьазы ҩба еиқәыршәаны, абар, ԥшьымш, хәымш раахыс аусура иалаҳаргахьеит, Елыр ақыҭа аҟны убраҵәҟьа ицаны, ақалақь аҟны абригадақәа еизганы, убрахьгьы, убра абри аганахьалагьы аусура ҳаҿуп. Иазгәаҭатәуп амашьына-технологиатә станциа ахьыҟоу ақалақь ГАЗ анаплакы аҿы шакәу. Араҟа атракторқәа ахьдыргыло аҭыԥ рацәак иманшәалам. Астанциа аиҳабы иҟаиҵаз аҳәара инақәыршәаны, араион анапхгара аӡбамҭа рыдыркылеит хара имгакәа анаплакы ԥаса Маркулатәи ачаитә фабрика ахьыҟаз ахь аиагаразы. Алиас Қәарсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыратәи Аҟәатәи Калдахәаратәи ашкол-интернатқәа ацхыраара рынаҭеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Иазгәаҭатәуп уажәы аԥхьагьы ари аиҿкаара арҭ аҵараиурҭақәа ацхыраара шырнаҭахьоу. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны еиҿкаан 2015 шықәса рзы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны афонд иаԥшьнагахьоу агәыҳалалратә проектқәеи акциақәеи рхыԥхьаӡара рацәоуп. Афонд ахықәкы хадақәа иреиуоуп Аԥсны аҳәынҭқарра адемографиа ашьҭыхра азҵаара ацхраара, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны иҟоу аԥсуа диаспорақәеи Аԥсни реимадара арӷәӷәара, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ацхыраара рыҭара уҳәа убас егьырҭгьы. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны иҟанаҵо маҷым Аԥсны ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рганахьала. Убас Очамчыратәи, Аҟәатәи, Калдахәаратәи ашкол-интернатқәа хԥа ирзышьҭын иазхыз аԥхақәа. Иара уажәгьы арҭ ашколқәа еизакны 500 инарзынаԥшуа ацәарҭамаҭәа комплектқәа ҳамҭас ирыҭан. Ари ашкол-интернатқәа рахь ишаны ираҳҭоит. Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа Илҳан Кәаӡба, Дәызџьатәи аԥсуа хеидкыла аиҳабы, раԥхьа днаргыланы гәыԥҩык иҩызцәеи иареи. Кыраамҭа аахыс абри ҳашкол-интернатқәа рзы ацхыраарақәа ҟарҵоит лассы-лассы. Ааигәагьы ишәаҳахьазар акәхап, одеялақәа ирацәаны иаарышьҭит, ишаны ираҳҭеит. Уажәгьы абарҭ ирыгуп ҳәа анраҳа, иаразнак иааидыркылан, 500 цыра абри ацәарҭамаҭәақәа еидкыланы иаҳзаарышьҭит. Нас иахьынӡаҳарҳәаз ала, иара ашкол-интернатқәа рҿы 500-ҩык рҭыԥоуп иҟоу. 200 Очамчыра, 190-ҩык ара Аҟәа, 100-ҩыкгьы Калҭахәара ашкол-интернатқәа рҿы инхоит. Уажәы убарҭ ишаны ираҳҭоит, ицқьашәқьа ипашәӡах, гәҭынчрала иқәианы рыԥсы ршьарц азы. Очамчыратәи ашкол-интернат аҟны аҵара рҵоит 150-ҩык ахәыҷқәа. Уи анапхгаҩы Лора Миқааԥҳа илҳәоит ашкол аҟны аҵаразы ишаԥҵоу иақәнаго аҭагылазаашьа бзиақәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны изныкымкәа ашкол ишацхраахьоу, есымша ахәыҷқәа рҭахрақәа ишызҿлымҳау. Сара даара идуӡӡан вообще ҳарҵаҩцәа реилазаара рҟынтә, ахәыҷқәа рыхьӡала, ааӡаҩцәа рыхьӡала, даара идуӡӡан ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны азҿлымҳара иарҭо ашкол-интернатқәа ҳхәыҷқәа рзыҳәан. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацхыраара ҳарҭахьеит. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, аиашазын, ҳацклаԥшуеит, ҳазҿлымҳауп русушьа. Абри ажурнал мацара иҭрыжьуа. Убри ҳанаԥхьо агәахәара дура ҳнаҭоит ҳауаажәлар, иахьыҟазаалакгьы аидгылара иҳамоу, ари акыр аҵанакуеит, ари аус даара аус дуны ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аиҳабы Лариса Каԥԥҳа лажәақәа рыла, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны изларылшо ала, аинтернат еиуеиԥшым ацхыраара азыҟарҵоит. Афонд ахаҭарнакцәа лассы-лассы ашкол иаҭаауеит, ахәыҷқәа ирыгу-ирыбзоу иазҵаауеит. Иазгәаҭатәуп Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны иааидкылан 192-ҩык ахәыҷқәа аҵара шырҵо, урҭ рахьынтә 12-ҩык арепатриантцәа рхәыҷқәа роуп. Жәларбжьаратәи афонд иара арепатриациа ахеилак, нас урҭ дара ус еицызуа роуп, ахылаԥшра ҳарҭоит иахьынӡарылшо. Иара абри сынтәатәи аҵара шықәса иалагӡаны иуҳәозар, сазааҭгылар сҭахуп, дара рныҳәа хада ҳәа ирымоу Баирам аан, 200 кьыла инацны, абри ахәыҷқәа ркрыфара аиҿкаара азыҳәан акәац ҳарҭеит раԥхьа, убри ала ҳалагозар. Нас дара абра аиԥыларақәа анрымоу, аконгресс анымҩаԥысуаз, ахаҭарнакцәа абри ашкол иаҭааит, игәарҭеит ацәарҭәатә корпус, акрыфарҭа, ахыбра, зегьы-зегь гәарҭеит, ҳаиҿцәажәеит. Нас ишәыгу-ишәыбзоу ацхыраара башәҭаху ҳәа азҵаара анҳарҭа, дара рыла-рылагьы ирбеит, дара рхахьы иргеит, адгылара аҳҭоит, иҳалшало ацхыраара ҳәа убас ҳарҳәеит. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, дара ргәы иҭоуп изларылшо ала анаҩс Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны ахәыҷқәа руадақәа ирыҩнагылоу ашькаԥқәагьы рыԥсахра. Уаҵәы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуеит аоператә шәаҳәаҩы Алхас Ферзба иконцерт. Артист изныкымкәа Аԥсны дықәгылахьеит, аха иара ихатә концерт раԥхьаӡа акәны еиҿкаауп. Алхас инаигӡоит акомпозитор Сергеи Рахманинов иаԥҵамҭақәа. Ашәаҳәаҩ иаԥхьа ишьҭоу аконцерт аҽазыҟаҵара даҿуп. Уажә ҳазҭагылоу ашықәс, 145 шықәса ихыҵит Рахманинов. Уи иазку афестиваль Урыстәыла зехьынџьара имҩаԥысуеит, Урыстәыла адагьы аҳәаанырцәгьы. Аха абри ҳазхәыцын ҳара ҳҟынгьы, иара изкны аконцерт мҩаԥаҳгап ҳәа ҳгәы иҭаҳкит. Хымԥада ицәгьоуп композиторк иҩымҭа, иаԥҵамҭақәа рзыӡырҩра сааҭк инареиҳаны иҟоуп. Избан акәзар, ари операӡам, ари камертә музыкоуп. Урыстәыла санықәгылоу иаҟара сгәы хыҭхыҭӡам, ара са сыԥсадгьыл аҟны санықәгылоу еиԥш, избанзар, ҳара ҳажәлар роуп, иаҳа ргәаҟынӡа иназгарц сҭахуп. Рныҟәара иацырҵоит арҭ амшқәа рзы Иерусалим иҟоу аԥсуа қьырсианцәа. Анна Гәниаԥҳа аԥшьаҭыԥантә иазлырхиаз анҵамҭа. Аԥснынтәи аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа мышкахи ацыхәеи иалагӡаны Иерусалим агәҭа иҟоу Иаса Қьырса идҳәалоу аҭыԥқәа ирҭаауеит. Ашьыжь шаанӡа Иаса Қьырса иԥсыжырҭа ахьыҟоу ауахәама ду аҿы имҩаԥысуаз Анцәа имҵаныҳәара рхы аладырхәит. Анаҩс Иаса Қьырса дызнысыз агәырҩамҩа ианылеит. Аԥсуа қьырсианцәа ргәыԥ иԥшьоу аҭыԥқәа рҭоурых рзеиҭеиҳәоит ауахәама амаҵуҩы Аб Виачеслав. Уи аҭыԥқәа рҿы иааҭгыланы иматанеиуеит. Иаҳҳәап, ари аҭыԥ аҿы Вероника аҩны ддәылҵны лкасы илҭеит, ашьа зҿыкьаса ицоз Иисус ихы-иҿы ирыцқьарц. Понти Пилати иареи ахьеибабаз аҭыԥ араҟа ауп. Абри ижәбо, арка ҳәа изышьҭоу аргылара Иаса Қьырса даныҟазтәи ахаан, ихаантәи ауп рҳәоит. Иара иҵегьы еиҳан, аха абжоуп инхаз. Ишырҳәо ала, Понти Пилат абраҟоуп Иаса Қьырса дышиашаз еиликааит, аха дахьизеиқәмырхаз. Убасҟан иреиҳәеит ауриацәа: «Сара наҟ снаскьоит, ишәҭахызар, шәара ишәҭаху изыжәу, иара иԥсра шәара ишәыгәнаҳахааит», ҳәа. Абар иахьыҟоу иара. Абар Иаса Қьырса Римтәи асолдаҭцәа дахьырыпҟаз, аҟарқәыцтә гәыргьан ахьихарҵаз уҳәа. Ус еиԥш иҟоу аҭыԥқәа даара ирацәоуп. Аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа Иерусалимҟа иаацыԥхьаӡа абри амҩа ианысуеит. Ари амҩа алоуп Иаса Қьырса игәаҟрақәа ахьихигоз, иџьар даҵаланы дахьцозгьы. Ажәакала, даараӡа иџьоушьаша хҭысқәа уаҳауеит ари амҩа уахьану. Даараӡа ихьанҭан ақды Иаса Қьырса дызҵаз. Абри сшәыра хәыҷ сыбӷа иану, иаду, убригьы даараӡа сарааԥсеит, ақды дуқәа ракәым. Изныкымкәа ари амҩа ишанысхьоугьы, аԥшьаҩыратә хҭысқәа бзианы ишырдыруагьы, даҽазнык Иаса Қьырса имҩа анысра насыԥ дуны ирыԥхьаӡоит ҳаԥсуа қьырсианцәа. Елизавета, убас шәҳәоит лассы-лассы абарҭ шәанрыхәаԥшлак, шәанынаԥшы-ааԥшлак, какое счастье быть здесь ҳәа, уи иаанагои шәара шәзы? Сара сзын Анцәа иаԥхьа аӡәгьы дыҟаӡам. Иҟасҵо, исҳәо Анцәа ида ԥсыхәа сымаӡам. Анцәа аилкаареи амчи сиҭааит. Иахьа абра сахьааиз, уи сара сзын дара ус дуны иҟоуп. Амҩа шәананысуаз, цәаныррас ишәымааз Анцәа дахьдыргәаҟуаз амҩа шәананысуаз? Убра дара сыхәыҷы гылан, дахьҭакыз, ишьапы ахаҳәқәаҿ ибжьаҵаны ҵаҟа иҿаҳәаны, уа уеилаго. Абри зегь зычҳаз, абри зегьы сеилагоит сара, абри ауаа рхы иаҭәаршьахьоз иаҟаҵара, Анцәа иаԥхьа. Анцәа иаԥхьа иаҭаху сырҳәа, иаҭаху сырҟаҵа, ҳажәлар зегьы Анцәа ихьча. Иазгәаҭатәуп Иерусалим ажәытәтәи аргыларақәа рхаҿра еиқәырханы ишыҟоу. Ара уцәа ианыруеит аԥшьаҩыра иану аҭагылазаашьақәа, уимоу, урыхәҭакхоит. Понти Пилат еиликааит Иаса Қьырса ауаҩы дшихылымҵыз, дшыҳаракыз, аха уи иеиқәырхаразы акгьы зыҟамҵеит. Ари аҭыԥ уцәа-ужьы зегьы еимнадоит, ара дҭакын Иаса Қьырса, дыргәаҟуан, ахьаа ӷәӷәақәа ирҭон, алашьцара далаҿаҳәан. Аԥсуа ԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа ахьнеилакгьы иматанеиуан, адинхаҵаратә шәақәа нарыгӡон. Акыр иныҟәеит, акырӡа Анцәа иашьапкит, рцәеижь ааԥсазаргьы, рдоуҳа иаздырҳаит. Анцәа илԥха иаҵагыларц азы зхы иамеигӡо аԥсуа қьырсианцәа. Анна Гәниаԥҳа, Роберт Џьопуа, Иерусалим. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарызҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 7-12, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.